Kilonya eceran 25. Nah, itu tuh, kita jadi. Ya, ya. Ganteng dia ya. Ayo, mau sana.